Drwy gydol hanes, mae'r ddynoliaeth wedi ceisio datgelu dirgelwch y greadigaeth. Mae rhai'n ystyried y cosmos yn ddamweiniol, ond mae archwilio'n ddyfnach yn datgelu dyluniad anrhydeddus. Mae gwyddoniaeth fodern yn aml yn gwahanu ffydd oddi wrth reswm, ond mae Mathemateg yn creu pont rhwng y ddau. Roedd Galileo yn galw Mathemateg yn iaith Duw, gan datgelu cydgysylltiad y bydysawd. Mae'r Mathemateg, gwyddoniaeth yr anfeidrol, yn cyd-fynd dynoliaeth ardiwiol. Mewn oes resymeg, mae fydd ddel yn gwympo, mae prawf yn dod yn hanfodol. Dim ond fy nhonell lliwiol a allai ddarparu tystiolaeth sy'n mynd y tu hwnt i amser a lle. Yn rhyfeddol, mae tystiolaeth o'r fath yn dod i'r amlwg yn strwythur Mathemategol dwfn y Koran. Remarkably, such proof emerges in the Koran, whose original text reveals a profound mathematical structure. Mae'r codio cymhleth hwn yn diogelu dilysrwydd y Koran ac yn cadarnhau ei darddiad diwiol. Mae ymchwilwyr fel Abdullah Arik a Dr. Khalifa yn archwilio'r ffenomen hwn. Mae ei darganfyddiadau'n tynnu sylw at y cyfuniad rhyfeddol o ddwythineb anfeidrol a dealltwriaeth ddynol. Mae Mathemateg yn datgelu un o werthiau mwyaf y ddynoliaeth, gan gynnig tystiolaeth o Dduw unigryw. Mae'n cadarnhau y neges olaf i'r byd. Mae'r tystiolaeth yn ormodol yn profi bod y Koran yn lyfr gan Dduw. Ni allai unrhyw ddyn fod wedi ysgrifennu testun mor berffaith o ran Mathemateg. Dyma'r oes o reswm, lle mae prawf yn fwy na fydd ddall. Mae'r darganfyddiad o system Mathemategol yn y Koran yn cynnig prawf o'r fath. Mae dadansoddiad cyfrifiadurol uwch yn datgelu cymlethdod y tu hwnt i allu dynol neu ddamweiniau. Offers such proof. Recently unveiled through advanced computational analysis, this system reveals a complexity beyond human capability or coincidence. Mae'n darparu tystiolaeth anrhydeddus o darddiad Duw, gan gadarnhau un Duw tragwyddol, holwybodus a trigarog. Mae'n profi tarddiad diwiol y Koran ar ysgrifau blaenorol. I'r rhai sy'n chwilio am sicrwydd, mae'r datguddiad hwn yn cysylltu'r diwiol ar dellusrwydd modern. Mae'n dystiolaeth o creawdwr sy'n bresennol ym mhob manylion o'r bydysawd. Mae'r neges hon yn profi y gall fydd a rhesymau cyd-fynd am bob cenhedlaeth. Dilynwch gyda ni wrth i ni archwilio gwerth mathemategol eithriadol y Koran. Mae'r ffenomen hwn yn herio cyd-ddigwyddiad a dyluniad dynol gan ddatgelu dwythineb diwiol diderfyn. Mae'n daith o rifau, pont rhwng fydd a rhesymeg. Darganfyddwch y dystiolaeth anrhydeddus o ddyluniad Duw. It's an exploration of the eternal, a bridge between faith and reason, and a testament to the boundless wisdom of the Creator. Uncover the undeniable proof of a design so perfect. Mae'r dyluniad mor berffaith ei fod yn trawsnewid amheuaeth i sicrwydd. Mae'n datgelu'r diwiol mewn ffordd y gall meddyliau modern ei ddeall. Gyfrol 1, y Bismillah. Dyma Koran y gallwn ni archwilio gyda'n gilydd. Eitem gyntaf o'r wrth hwn yw'r adnodd cyntaf o'r Koran. Mae'n cynnwys nisyn o lethrennau Arabeg. Dyma nhw 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Mae'r Bismillah, in the name of God, the most gracious, the most merciful, yn cynnwys nisyn lythyren. Efallai na fydd hyn yn ymdangos yn eithriadol ar y dechrau, ond gadewch i ni edrych yn agosach. Mae'r Bismillah yn cael ei roi ar dechrau pob pennod o'r Koran ac eithrio un. Mae pennod 9, Surah at-Tawbah, yn diffygiol o'r Bismillah. Mae'r absynoldeb hwn yn codi cwestiynau achwilfrydedd. Yn Surah 9, nid oes Bismillah mewn unrhyw curan ledled y byd. Mae'n fformiwla hardd, in the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Mae pob pennod o'r Koran yn dechrau gyda'r fformiwla hon ac eithrio Surah at-Tawbah. Am ryw reswm dirgel, nid yw Surah at-Tawbah yn ei gael.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada. Every chapter of the Quran begins with this most beautiful formula. But for some mysterious reason, Surah Tawbah hasn't got it. Hasn't got it. Any Quran in the Mae'r world. Coran You go yn to cael ei China, ddisgrifio even the fel Quran is un not o'r there. cyfieithiadau You go to mwyaf Nigeria, you find adnabyddus the o'r Quran is not byd, there. gan gynnwys Surah 9, Every sy'n cael ei Quran in the ddisgrifio world is fel y minus basmala. Bismillah in Surah A 9. yw'n China, Nigeria, neu mewn mannau eraill, Surah 9 nid oes ganddo. Mae gan bob Coran rhai'n basmala, gan fod Surah 9 yn colli un. Nid yw'r rhif a tri yn cael ei rannu gan 19. Ar ôl 400 o flynyddoedd, nid oedd unrhyw ysgolhaig yn gallu esbonio pam nad yw Surah 9 yn ei ddisgrifio. Mae rhai'n dyfalu bod ei dôn llym yn adlewyrchu anfodlonrwydd diwiol. This will mean that we have only 113 basmalas in the Quran, and this number is not divisible by 19. For 1,400 years, no scholar, Quranic exegete, or individual could say with certainty why this chapter was unique in omitting it. Some speculate that chapter 9, being particularly stern in its tone, was left without a basmala as a divine way of emphasizing discontent. Mae rhai yn awgrymu bod y basmala sydd ar goll yn Surah 9 yn gamgymeriad ysgrifennydd fwriadol. Mae eraill yn dadlau y dylai fod wedi bod yno, ond fe'i heb gorwyd. Mae'r basmala sydd ar gol yn Surah 9 yn dod ar basmala cyfanswm yn y Coran i rhan 13. Pe bai pob penod yn cynnwys un, byddai rhan fodern yn amlder o 19. Ond nid yw hadth yr rhi yn rhannol gan 19, gan greu anghyfreithlonrwydd chwilfrydig. Dargynfiodd dyrrasiad califa rhywbeth rhyfeddol yn Surah 27. Mae Surah 27 yn cynnwys 2 basmala, un ar y dechrau ac un o fewn y testyn. Mae hyn yn talu am y basmala sydd ar goll yn Surah 9. One basmala, like the other chapters, but it contains 2. One is at the beginning of the chapter, as expected, and the second appears later in the text. But we find that this missing Bismillah is made up in Surah number 27. So if you go to Surah number 27, Yn Surah Al-Baqarah, mae'r 2 basmala. Mae'r un yn y dechrau, fel surahs eraill, ac eithrio Surah 9. Mae'r ail yn adnodd 30 o'r surah. Mae hyn yn adfer y cyfanswm basmala yn y Coran o'n ffôn, neu 9.6. Nawr, dyma lle mae'n dod yn hyd yn oed yn fwy diddorol. So this surah contains 2 of them, 2 of the opening statement or basmalas. One at the beginning and one in verse 30. And this restores the number of this important opening statement to 114, or 19 times 6. Now here's where it gets even more fascinating. If we count Rhwng Surah 9, basmala sydd ar gol, a Surah Dwyser, basmala ychwanegol, mae'n union nid un penod. Mae'r aliniad perffaith hwn yn awgrymu dyluniad bwriadol, nid ddamweiniau. Mae'r cywirdeb ar symetreg yn awgrymu trefniant diwiol fwriadol. Mae'r awdur wedi strwythur o'r basmala a'r testyn yn ofalus o amgylch y rhif 19. Nawr, gadewch i ni archwilio'r 4 gair o'r basmala. Mae gan bob gair arwyddocad dwfn o ran ystyr, strwythur a lleoliad. Mae'r adnodd cyntaf yn y Coran yn cynnwys 19 o lythrennau. Mae pob un o'r 4 gair yn ymddangos yn y Coran amlder o 19 o weithiau. The first verse of the Quran, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, consists of 19 letters. Every word, there are 4 words here, and every word is mentioned in the Quran a number of times, which is consistently a multiple of 19. That is a huge claim.
Cani'r Basmala yw bedwar gair, enw, diw, garedig a trigarog. Mae pob gair yn ymddangos yn y Koran yn aml o neidiau'n gwaith. Mae'n cynnwys y Koran cyfan gyda dros 50,000 o eiriau. Mae'r tebygolrwydd o hyn ddigwydd yn ddamweiniol yn ymarferol yn sero. Yn ystadegol, mae'r siawns y bydd un gair yn ymddangos yn aml o neidiau'n gwaith yn ffaifchwys. Mae'r siawns y bydd pob un o'r pedwar gair yn cyd-fynd fel hyn yn llai na 1 mewn 30. These words appearing a multiple of 19 times is about 0.0526 or 5.26%, which is 1 in 19. The chance of all 4 words aligning in this way is less than 1 in 130,000. Mae pob gair o'r Basmala yn ymddangos yn y Koran amldero neidiau o weithiau. Mae'r tebygolrwydd y bydd hyn yn digwydd yn ddamweiniol yn penthensefus. Mae'r geiriau hyn hefyd yn ymddangos mewn union unwaith yn tîn o adnodau amlder arall o neidiau. Wedi cyfuno, mae'r tebygolrwydd yn dod yn sero yn effeithiol. Mae'n mor anhebygol a dod o hyd i un atom yn y bydysawd cyfan. Dychmygwch ennill loteri gyda'r siawns o 1 mewn 10 eti ond wedi ddilyn gan ati sero. Dyna'r nifer amcangyfrifir o atomau yn y bydysawd. Finding a single atom in the entire universe. Let's say you took a ticket of a lottery, right? All of us bought a ticket to win the lottery. But instead of 1 in 2 million chance of winning, or 1 in 1 million, or 1 in 700,000, it doesn't matter. Your chance of winning is 1 in 10 to the 80. That's 1 followed by 80 zeros. That's the number of atoms in the universe, by estimation. Os ydych chi'n prynu tocyn loteri gyda siawns o 1 i 10 eti, mae ennill yn amhosibl. Gallwch chwarae'r loteri hwn am oes y bydysawd a pheidio byth a ennill. Mae'r tebygolrwydd bod Allah yn ymddangos mewn union wyntaith yn tîn o adnodau'r Koran yn debyg. Byddai'n rhaid i chi ennill loteri o'r fath 12 gwaith yn olynol. Dychmygwch ddod o hyd i un atom yn y bydysawd ac yna i ailadrodd 12 gwaith. Mae hyn yn dangos y tebygolrwydd bron yn amhosibl o'r patrymau curanig hyn ddigwydd yn ddamweiniol. In succession. So imagine you do win the lottery. You buy the ticket, you win. You found the 1 atom out of 10 to the 80. Now if you imagine this atom becomes its own universe, you have to do this again. You have to find another atom in that other universe, 10 to the 80 again. Then you have to win the lottery again and again and again and again. Hyd yn oed ar ôl ennill y loteri 12 gwaith, mae'r anhebygolrwydd yn parhau i fod heb ei gymharu. Mae hyn yn dangos bod patrymau'r Koran yn ôl dyluniad, nid yn ddamweiniol. Mae llyfr cyfan yn manylu ar y cyfuniadau mathemategol yn yr un datganiad hwn. Gan ddefnyddio data sylfaenol fel cyfrif lythrennau a gwerthoedd rhifol, mae patrymau'n dod i'r amlwg. Mae pob gair yn cael ei gynrychioli gan ei rhif dilyniant, 1, 2, 3, 4. Mae'r nifer o lythrennau sy'n cael ei hysgrifennu yn golygu bod nifer o 8 digid yn cael ei rannu gan 19. Os ydych chi'n rhoi gwerthoedd rhifol, byddwch chi'n creu rhif 50 digid sy'n rhannol â 19. We put 1, 2, 3, 4, thus forming a mathematical representation of this statement. That's our basic template. So in our first example here, after each number we insert the number of letters, and this gives us an 8-digit number divisible by 19. In our next example, instead of the number of letters, let's insert the numerical values for each word, and this gives us a 15-digit number divisible by 19. Now instead of the total numerical Os ydych chi'n ei dorri i lawr gan lythrennau unigol, byddwch yn cael rhif o 300 digid sy'n rhannol â 19. Mae indecsio pob llythyren yn cynhyrchu rhif 56 digid sy'n rhannol â 19. Mae'r patrymau hyn yn gyson, yn syliedig ar baramedrau sefydlog ac yn cael eu hailadrodd gan unrhyw un. Mae'r siawns o adlewyrchu hyn tua 1 mewn 7 quadrillion. Dewisodd Duw'r rhif 19 i brofi tarddiad diwiol y Koran. Mae Surah 74 yn dweud, ar ei ben mae 19, sy'n cadarnhau ei arwyddocad. Enderfynodd Duw 19 o angylion fel gwarchodwyr yr anrhyddedd gan bwysleisio pwysigrwydd y rhif. Over it is 19. We appointed angels
to be Mae Duw wedi guardians of gosod hell, 19 o and we anghelion assign fel their gwarchodwyr number, i'r uffern 19, ar gyfer pwrpas penodol. I aflonyddu digredinwyr, disturb i the argyhoeddi disbelievers, Cristnogion a'i ddewon o two, dduwiaeth y Koran, to convince the i Christians and atgyfnerthu byd y Jews credinwyr, i that gael this is a gwared ar divine amheuaeth y scripture, credinwyr a phobl y 3, llyfr. to strengthen the faith of the faithful, 4, to remove all 5. traces Datgelu'r of rhai doubt sy'n from cadw the hearts of amheuaeth neu Christians, anrhydeddus. Jews, as well as the believers. And 5, to expose those who Mae'r rhai harbor nad doubt ydynt in yn their credu yn hearts cwestiynu'r and the ddamcaniaeth disbelievers. Duw, ond mae'n arwain pwy bynnag y They maen will ei say, eisiau. Dim "What ond did Duw God sy'n mean gwybod ei by this filwyr, allegory? mae hyn yn atgoffa i God thus ddynoliaeth. sends astray whomever he wills, and guides whomever he wills. Nid oes angen None knows dehongliad the neu soldiers of esboniad, your mae'r Lord neges yn except glir. he. This is a reminder for the people. عليها 19 over it are 19. You need no interpretation, no explanation is required. 19 means 19. Mae 19 yn golygu 19, ond sut y gall unrhyw un dod o hyd i chi gyda 19? Mae'n syml, unwaith rydych chi'n ei weld, rydych chi'n deall. Cyn ei weld, rydym yn dyfalu ac yn ceisio cyfiawnhau. Mae'r ymadrodd mae'n fwy na 19 yn awgrymu rhywbeth dofyn. Mae'r dystiolaeth yn ormodol yn profi bod y Koran yn dod gan Dduw.